May kasyam nga aldaw iti Mayo, napan iti grupo iti ili ti Kabugaw, tapno agbantay no anyaman ti maaramid sakbay iti eleksyon. Ket ita asimurot iti preskor iti grupo iti kapulisan, nga madamada nga ronda, tinaduma-duma nga barangay, kang ronaan na titaklapan, sabang ken namruangan. Agarop alas 8:45 iti rabii, adda report nga pinaltugan dati maysa nga barangay captain, iti Dardarat. Ket dita nga napan nagresponde, ket saan met gayam nga usto, tinaidanon nga report ti kapulisan iti nadakamat nga ili. Kalpasan na, nagtultuloy ti pinagrunronda dagiti kapulisan iti Kabugaw. Ginggana nakadanon ti grupo ti barangay Namruangan. Ket dita nga imbagat ti maysa nga lalaki ken ni Police Chief Inspector Mar Luis Bundok. Maysa nga lalaki nga nagkarit-karit nga naka-arma light. Ket dita nga nagkandak ti maysa nga raid nga indauluan ti nasaumet lang opisyal. Simurot ti grupo ti preskor ti nasao nga raid. Ket dita nga imabot ti nasurok nga maysa nga oras ti pinagpagna iti grupo. Nasing-et ti pagnaan. Sa nga mabalingag sindi ti silaw baka iso ti pakaigapuan iti bulilyaso ti parasyon. San nga nagbayagen, nakadanon ti grupo ti Target Place. Ket ditan nga nakita dan nga nakapanawen iti sospek. Nagtultuloy lata ti grupo ti pinagrunrondada. Kinggana ti alas 5 iti bigat. Para iti Presko, Ryan Pardo.